Poranek w wielu regionach okaże się pochmurny. Opady deszczu wystąpią w centralnej, wschodniej i południowej części kraju. Bez opadów deszczu część północno-zachodnia, tam duża ilość słońca, szczególnie w okolicach Szczecina i Koszalina. Termometry pokażą od 13 do 17 stopni. Po południu temperatura wzrośnie do 26 stopni w Warszawie. Tam spodziewamy się przelotnych opadów deszczu, a także wiele chwil ze słońcem. Podobna aura panować będzie na zachodnich krańcach Polski. W pozostałych regionach spodziewamy się lokalnych wyładowań atmosferycznych. Wiatr podczas burz będzie miejscami porywisty. Zawieje do nas z kierunków południowo-zachodnich. Na barometrach w stolicy zanotujemy 1013 hektopaskali. Jakość powietrza w przeważającej części kraju na poziomie bardzo dobrym. Niewielkie zanieczyszczenia wystąpią w okolicach Wrocławia, Opola, Kielc, a także Białegostoku i Gdańska.